Бизде да барды ол зат, билемисиз, алан миллет, таулу, эм таукелли, эм ёткюр миллет, бюгюн эм къоян миллет дерча алайбыз. Башха затны къоюгъуз, элни, хар элге кел, къарачай элге киригиз. Тюз джартысы, ючден бири эр кишиле юйленмей турады. Юйленмей турады, джашайды, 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 къайры дери. Сакълап тура болурла эгечлерибиз, кёнчекле да кийип келип, давай, сени алгъан этеме, кел, кел ызымдан деригин сакълап турамыла ол таукеллик, элементарный затлада таукеллик болмаса, андан ары къалай джашау боллукъду? Таукеллик болургъа керекди, ёткюр болургъа керекди, хар эр кишини юсюнде, сабийлеге, туудукълагъа аны юретирге керекди. Боллукъ тюлдю алай олтуруп бир бош затны юсюнде былай болса. Ол шайтандан да, ангылаймысыз, ол былай чам оюн эте тургъан тюлдю. Ол шайтанданды. Шайтан къоркъутхан этеди, эм биринчи. Къоркъуп башлайды адам, ол алай болса, бу былай болса, бу былай болса. Аллына атларыкъ джеринде атламайды. Къоркъуталмаса, шекге ийдиреди. Ангылаймысыз?